Welcome back to my YouTube channel. Pini sitame nanglitum aphan isi vlogs nangpaklang ponpo, lake non neli kedamji lake chingkha kedamji. Athema akam abang ke do-e ma asapso passbook chekhuli dam-ik pu, lasi koson pone khuli long pone khuli longle ne chinine detlo. Lasi a-vlogs abang ke kecheng kechot nanglang non non lapen neli labangso a-channel abang ke non adim channel lo. Aphrang a-channel abang ke hingno daklo, hala dak abang ke subscriber ta do-olo lapen watching time ta plengpoklo. Amat sitame koson pen non ne hingno daklo, amat lasi non thot la kimi si neli chekhuli thulo, lasi ladak abang ke subscriber ta kom-ik-o lang, amat lasi nanglitum nangcherap nangchetongdun pensi kedamtang channel along ason subscriber kepa-ong thuji aphan nanglitum nang subscribe dun-ik tha lapen like, comment lapen nang share pidun-ik tha pusi nangli jirpo nangli jirpi atum aphan nang share pi pen nang pa-subscribe dun-ikpo pusi choningrilo do-an aphan sitame. Non abang ke dokan alongsi do, jo documents lahaihui ka-xerox ponji pu. Non abang ke account kakhuli dam chuko college. Dak non ne dampo jo. Ani ta sopik ah. Arleng ta dopik jo, tong tong dolo, inghong dona, inghong dona dolo po. Non abang ke hem kedam chuko pulo jo. Passbook mat kelongle la a-number pu ta long pune lo, iko number mati. Non abang ke hotel alongsi do, an kangchir ong portha si kechoji pu, adak pensi bang mati di amas an chir lang. Kechethan chilo nang kecho. Non abang ke jo, han ale alongsi do, lahai han hajat chona ponpo. Arni kesopik ta arvi ta jang ma he, tovar ta nang pik an jo. Non abang ke hem dampo pulo ya, kami chong gari nang le.